Poila sakang chini press media rok no hambai. Tai tini je press media bisingtwi chini sara Tripura, Tripura sanai tongnai rok joto no chini party ni ongwi chwng tai khulumung tai sibai. Tini press media chini phaimung phaijak tongo chini youth ni General Secretary chini borom gwnang Chukla Charan Noatia, tai chini IT cell ni youth ni chini Maino Singh Jamatia, tai chini AGS, chini official secretary chini Roken, tai chini ATISA ni phai manjak khaijak chini General Secretary Baithang Debbarma, tai chini ani yagra bai se achukjak chini AGS Prakash Debbarma, tai chini AGS tongo chini Bikash Debbarma, tai chini bwrwi bodol ni ongwi President jwk, tai General Secretary bo phai manjak. Chwng tini kaisa 30 tarik January ni 2022 ni puila kaisa important meeting, o meeting wngkha chini all organization twiwi chini youth ni ongwi tai chini MLA song twiwi kaisa chwng important meeting chwng discussion khlaikha. O discuss ni bisingtwi no chwng chini point no adopt khlaikha je ADC election ni pore je chini IPFT ni je age movement tongmani, se rokom so movement khlaimani ya. Tai chini meeting misil o je kom wngmani bagwi no chwng tini kaisa kok chaplaikha je phainai, chini phainai bisi ni chwng all division, 33 ta division o chwng thangnai, chini movement ebong chini je program chwng tai waisa hai hai khlaimani bagwi no chwng kok chaplaikha. Hwnkhe kok salaimani bisingtwi, karon tabuk chini je ei poristiti, ei present political scenario bisingo chini je IPFT ni kaisa durbolota tongnai no chwng bono je all organization twi chwng kok salaikha je how to strengthen our party. Hwnkhe bono chwng strengthen khaina bagwi no chwng asa khlaiyo chini kwbangma division ni je leaders tongnai rok borok aswk no tongkho, kintu kuno direction kwrwini bagwi no borok program misil khlaimani tongo. Bini bagwi no tini i media ni bisingtwi chwng youth ni ongwi chwng tini ni direction rwnai, tini ni chwng saklainai je all division o chwng tei phainai chini party ni tei chwng kaisa chini tini ni meeting ni bisingtwi kaisa kobongmung je chini honorable chini je president IPFT ni, je chini Sir MC, belai bini boyos ni sate sate je sorir onek durbolota wngkha, si durbolota wngnani bagwi no chwng tini miya bo hospital thangni hinkha. Hwnkhe party no chalokna hwnkhe mentality healthy chwng nango. Bini bagwi no o jora o ba bono supportive khlaiwi je party no je action plan ba party ni je direction rwna bagwi no chwng kaisa chongnani bagwi no phainai je mas ni bisingo phano kaisa state ni conference khlaiwi jate dakti MCC ri hore khlaina bagwi chwng tini meeting chwng kok rwjak.